na tayo. Okay lang ba yung sound ko, Michelle? Hello? Naimbag nga bigat tayo aming kakabsat, madaydayaw ti apo iti ut, taoray iti tinarigat ti agdama nga katsaad tayo, ket adda tayo latta nga agmaymaysa nga agdayaw kenkuana. Ngarud sakbay nga irugi tayo ti intay pinagdaydayaw, dawatek man nga i-download tayo iti Luterikia tayo nga adda iti Facebook page ti Central United Methodist Church. Tapno anyaman nga technical difficulties nga mabaling nga mapadasan tayo, bayat ti serbisyo tayo, ket adalat ta iti pangidalan iti liturgy tayo. Adalaeng kakabsat, dagiti sugmagmamano nga pinagbalbaliw iti wagas iti service tayo, agsipod ta aramaten tayo, iti Zoom ket Facebook Live. Para kanyayo kakabsat nga makabael nga tumakder, dawatek nga rod nga tumakder tayo amin para iti awis iti nagdaydayaw. Nabatad nga ipakita iti langit iti dayag ti Dios, nalawag nga ipakaammo ti tangatang ti inaramid na. Tunggal aldaw ipakaamuna iti sumaruno nga aldaw, tunggal rabii ibagana Aldaw, iti sumaruno tunggal nga rabii, Awan maaramat asao wenno bitla, awan mittimek amanggeg dadayo amin, nupay kasta iti entero alubong, agsaknap iti mensahe da, mapadanon ti sauda, nagkadagiti pukto ti daga, nangikabil ti Diyos sa dilangit iti tolda apagyaman ti init. itintero ang lubong, pagkakap iti mensahe, padanon iti sakoda, Gloria kumaken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, nukasano idi ugma, tanga agnanayon, kumalaeng Amen. Amen. Agtultuloy tayo iti panagdaydayaw tayo, kantaen tayo iti panglukat at himbo, nangat ngato.
O Diyos ko, papig sa enak, iti pamati kenayat, imulamdag ito'y sakak, iti batua si bibiyag. Diyos ko, patib keremala, daytoy apamatiken ka, alaenak nga iragpat, itinangat nga tuabiyag. Apu ikatem tuy dwadak, ken buteng ay tuy kararwak, tapno awan tilaped na, nga awaten daytoy grasya. Diyos ko, patib keremala, daytoy apamatiken ka, alaenak nga iragpat, itinangat nga tuabiyag. Papig sa enak kadala, tapnujak ang basul ken ka, ken dagiti aramid ko, nasamit makaay-ayo. Diyos ko, patib keremala, daytoy apamatiken ka, alaenak nga iragpat, itinangat na tuabiyag. Alaenak nga iragpat, itinangat nga tuabiyag, ingganat may pangatuwak, di ta gloria manaranya. Diyos ko, patib keremala, daytoy apamatiken ka, alaenak nga iragpat, itinangat nga tuabiyag. Agkararag tayo, managparabor ken managayata Diyos sa mami nga nailangitan. Adtoy kami nga anak mo, sangsang kamay sa kami nga umasidig ti presensyam, nga agdayaw ken agyaman iti dakkel unay nga ayat mo kada kami. Agyaman kami apo itinted mo nga baro nga aldaw, salunat ken pigsa. Agyaman kami apo iti panangilasat mo kada kami iti naglabas nga Domingo. Di kan nakamanen ti tiyempo nga makapagdayaw ken ka uray pay adu dagiti kapadasan didigra ken riribok iti aglawlaw ken agdama nga kasasaad di. Dawatan mi apo Dios ti panakiadda ti Santo Espiritum iti nagbabaitan mi. Bendisyonam kadi ti amin nga paset daytoy nga aramid mi. Agraman dagiti anak mo nga aramatem nang runa iti mangibingay ti sasao. Pakawanen na kami kadi. Apo Diyos, kadagiti adubo nga basol, ken nagkurkurangan mi, ipadami nga tao. Pangrunaan, iti sangwanam, dalusan na kamkuma, tapno maikari kami nga umawat iti bendisyon mo. Dayto iti kararag mi, tinagan ni Apo mi nga Jesus, nga iso nga nangisuro, iti kararag nga kunami. Amami nga adda ka sa dilangit, madaydayaw kung maitinagan mo, umay kumati pagariyam, maaramid kumati pagayatam, nukasano sa dilangit, kastamit ito'y daga. Ited mo kadakam, itay taraon di itay daw. Kaya't pakawanen na kami kadagiti basbasol. Pakasmet ipan makabuan bi kadagiti nakabasol kada kami. Kaya't di na kam iyeg, ipan nakasubiso. Tudiket ilisin na kami itidakes. Takupam ti pagarian, ipan nakabalin, ken ti gloria nga agnanayon. Amen.
agmukadi ar-araraw mi. Amen. No agigimong tayo ti Diyos, maipalagip ada tayo dagiti taon na ang nangipampangro na kadagiti pagayatan tayo. Kami iti pagayatan na iti panangawat yu, iti panakabalin, tapno mapabaro tayo aparswa ken Kristo. Hintay ipuddo dagiti basbasol tayo, iti imatang ti Diyos, ken iti tunggal maysa. Aramaten tayo nga rod daytoy akanito iti naulimek a panagkonfesar. So, matid, uh, so, nga agkasangay iti daytoy nga sapang ngem sakbay ngayon tayo kablaawan. Ket kayat kuman nga kablaawang tayo mundo. Ngayon magkakadayo iti kastoy nga kasasad iti teknolohiya nga kaslakay lang mat adda ditam abay mi wenno sidsidong mi. Methodist Church kenang nang runa iti daytoy nga gimong iti Lucano.
Tamo tayo na unay nga saan nga stable iti connection ng runa iti kastoy ket damadawat kami pasensya taambukan lang ng runa iti connection tayo. Numapay kasta at kami nga siririgat nga mangipagpakaamo kada kayo dagiti banbanag. So iti pakaseknan iti tunggal maysa. Isu nga iti daytoy nga kanito ket nang rona iti daytoy nga aldaw. Awas sa balin no ti kapsat tayo nga ni Rowen Chiasin Carolino Amelia Rique John Ray Daaw kadakwada. Naimbag nga bigat amin kakabsat, itultuloy tayo iti panagdaydayo tayo ket dawaten mi iti pasensya iti sumagtunggal may sa kada tayo gapo iti siguro daytoy bagyo ken iti kinapig sa titudo ket adalaeng dagiti sumagmamano nga technical difficulties nga mapadpadasan tayo ita. Agtultuloy tayo iti panagdaydayo tayo. Agtultuloy tayo nga rod kakabsat itin tayo panangkaptablaaw kadagiti kakabsat tayo nga isuda nga dimteng iti panagkasangay ken aldaw iti kalaysada. Itinagan iti maymaysa nga sentral iti pamilya ti Central United Methodist Church
iti pamilya, iti buklod, wenno ti Ilocano, ti Ingles, kenam amin nga paset daytoy nga iglesia nang nangruna iti Ilocano. At to'y kami nga mangkabkablao kada kayo, iti naimbag ken naragsak nga panagkasangay ken kastamat iti naisingsingayan nga aldaw iti kalaysayo. Wen kakabsat kayat kumat nga ipakaammo kada kayo. Nga iti intayo panag banbandilyo dagiti kasapulan iti iglesia tayo. Kakabsat katado dagiti kakabsat tayo nga addaan tirikna ti ayat ken puso tayti inak panangawagan panangawawag iti para iti outreach tayo ket adda dagiti kakabsat nga nayat launay nga nang mangipaay iti badang da tapno nagtultuloy iti kastoy nga aramid iti iglesia tayo. Tapudno launay nga iti puso ken iti riknada ket kasta launay iti ayat da iti aramid ni Apo nang nangruna iti misyon. Isungada kayo amin kakabsat saan kon nga may saan itinagan nyo. Ket mumila unay nga da kada kayo iti Dios at pinaraburan na kayo iti nananay iti Apo Dios. Ken kastamet kayat kumat nga pakaammo kada kayo kakabsat. Numampay saan ko mga rumbeng. Ngayon kayat kung pakaammo tapno iti kasta kadwada kayo kadagiti karkararag ni. Si kami nga pamilya nang nangruna ti duwa nga ubingme ket iti resulta iti swab da ket nagpositibo iti COVID-19. Isu nga adada iti isolation nga lugar ken kastamet kada kami. Isu nga sang kami makarkarwar launay no dekat itoy laeng adakam na ti unig ti balay dagiti duwa adada jay sa bali nga facilities iti central. Isu nga kayat mi nga dawdawaten kada kayo kakabsat nang nangruna iti daytoy nga adipen nyo nga ikadwainda kami iti karkararag tapnon iti kasta. Anyaman dagiti susuot iti panagbiag nga isu ti mapadpanasan mi ket kadwada kayo ngagkarkararag. Agyaman kami launay iti dungo, agyaman kami launay kakabsat iti ayat yun. Ken kayat kumat nga kablaawan gayam nga iti daytoy nga aldaw ket panang celebrate o kaya panangrambak iti aldaw kadagiti lolo ken lola, grandparents Sunday. Isu nga iti biag ken salunat ken kastamot ti pamati nga isu impaay ni Apo patawid nga pamati ni Apo kada kayo ket customer natawid mi agyaman kami launay kada kayo lolo lola apong ken lelong. Dagitoy nga kayat ko nga may pakaammo wenno panangkabkablao kada kayo ket pudno launay kakabsat nga agtaod kadagiti kaunggan iti puspuso tayo. Agyaman tayo ken Apo numampay adu dagiti kapadasan tayo ngem madalang akan kanayon nga mangtartarabay kada tayo. Dagitoy laeng ti kayat ko nga pakaammo kakabsat itinagan ti Dios Ama, Anak ken Espiritu agtultuloy tayo. Tayo ti pagbasa iti nasantuan nga surat. Adda tayong kakabsat iti panawen nga mapanakaibasa dagiti pasat kinasantuan a surat ket epistola nga mabasa masarakan iti Santiago maikatalo nga kapitulo iti umuna nga bersikulo aging ka iti maikasangapulo ket duwa ket kastoy iti mabasa. Kakabsat ko, sumagmamanol ako makada kayo ti mangisuro. Kas ambuyo na ingingget, ti panakaukom mi ama maestro,
ken dagiti dadduma, masansa na agbiddot tay amin, nan anay ti tao Apolos addi agbiddot iti isauna, ket kabaelan na agawidan ti bagina. Nubusalan tayo ti kapno agtungpal kada tayo, mabalin tayo nga iturong iti sa Peno alaen tayo ti apangarigan iti barko. Dinto akas ta unay ti kadakkel na nga iduron ti angin. Baset laeng ati monte aramatin ti piloto tapno iturong na ti sa dinuman. Kastoy met ti dila. Idinto abasit apaset abage. Mabalin na ang mapalangguad dagiti dakkel abanbanag. Kitain nyo laingin no kasanut ti kalawat ti bakir nga uramen ti basit lang nga apoy. Mayarig ti dilat iti apoy. Kasalubong anapnuan iti bidtot. At dati na ituding a lugar iti bagi tayo. Ket isaknap na ti kinadakes ti intero ak kinatao tayo. Bayat ti panagbiag tayo, uuran na tayo iti apoy akasla aggapoy iti impyerno metlaeng. Kabaelan ti tao ti mangpaamo ti amin akita nga na ayo. Dagiti tumatayab agraman dagiti agkarkarayam iti daga ket dagiti nabbiag aparswa iti taaw. Tinapudno na napaamo aminen ida. Ngem awan pay tinakapaamo iti dila. Nakadakdakes ken di magawitan ket makapatay akas iti nagita kas itigita iti uleg. Aramaten tayo apagyaman iti apo ken ama tayo. Pangilunod tayo pay iti pada tayo a tao. Ana iparswa akalang ati Dios. May sa ang iwat ti paggapuan dagiti balikas a pagyaman iti pagilunod. Kakabsat ko, saan kumaakas ka? Saan ang mabalin nga ipuswak ti maysa nga upog itinasamit ken nampait adano. Kakabsat ko, saan nga agbunga iti igos iti olivo wenno ti ubas iti igos. Dimet mabalin anak kad nga ugbog ti mangted iti danom a mabalin nga info. Iti panakaibasa, iti Ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo, nga masarakan iti panakaisurat ni San Marcos, iti kapitulo 8, manipod iti 27, aging gana ti 38 akastoy iti mabasa tayo. Napan ni Jesus agraman dagiti adalan na kadagiti purpurok iti Cesarea Pilipos. Idi magmagnada sinaludsod na kadakwada. Ibagayo man kanya siya sino kano iti panagkuna kadagiti tatao. Sika kano ni Juan amamunyag insong batda. Adamit kadagiti agkuna as sika ni Elias. Adapay nang ibaga amay saka kadagiti propeta. Ket na kayo met sinaludsod na siya sinuak iti panagkunayo. Sika ti Kristo insungbat ni Pedro. Imbilin ni Jesus kadakwada nga awan pangibagpagaanda iti kinasyasino na. Kalpasan na rinugyan ni Jesus nga insuro dagiti adalan na. Masapul ngagsagapan to iti napalalo ti anak ti tao. Laksiden to dagiti panglakayen, dagiti panguluan, apapadi ken dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatay to ngem agungar matlaeng talpasan ti talungal daw. Nalawag iti panangipagana kadakwada iti daytoy isuga po na. Ngayon niya dayo basit ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Ngem timalikod ni Jesus. Kinita na dagiti adalan na ket inungtan na ni Pedro. Adaywan na Satanas kinunana. Ta saan nga agtaod iti Dios iti panpanunutem no di ket agtaod iti tao. Pinasideg ni Jesus dagiti tattao ken dagiti adalan na. Ti agtarigagay asumurot kanya kinunana masapul at talikudan na ti bagina.
Ibaklay na, ti krus na, ket suruten na. Tati siya sinuman ang mangipatpatag iti biyag na, mapukaw nanto. Ngem ti mangyayawat iti biyag na gapu kanya ken iti bangkelyo, maisalakan to. Adda aya magunguna ti tao no matagikwa na ti entero alubong nga mapukaw na met ti biyag na awan. Awan ti mabalin nga ited ti tao apang subbot iti biyag na. Ngarod iti panangibabain o mangibabain kanya ken kadagiti sa saok iti daytoy managbasol ken awan pamati na akapututan. Iba into met ti anak ti tao inton umay iti dayag ni amana apuyogen dagiti nasantuan nga angheles. Dagitoy iti sasao ni Apo para kadagiti anak ni Apo. Amen at amen. Itdem ti tinapay, ti biagapu. Maipaay ito'y kararwak. Kaspan ng tedmo jay, den at baybay. Kadagiti tao adu Ket ita manggigan tayo nga rod iti mensahe kada tayo ni Apo babaen ti kanta nga ipaay kada tayo ti Ilocano Hall.
iti dayta nga saniwang iti kanta nga isut nangigan tayo babaen kadagiti koro tayo nga Ilocano. Agkararag tayo, wenno apo adu dagiti masapul mi. Adu o Dios dagiti mabalin nga isimpami kadagiti banbanag nga isu o Dios pakaitan-ukan itinagan mo. Isu nga iti daytoy nga kanito daw-dawaten mi iti kaadam tapnon iti kasta no kasano nga may waragawag dagiti sarsaritam anapudno si kangarod o Dios iti maadda kada kami. Yadayom ti anyaman nga banbanag nga mangpawil tapnon iti saritam ket may waragawag itinagan ni Jesus. Kasama to apo daw-dawaten mi nga sika iti mangipaay iti sireb iti daytoy nga dipen mo. Tapnon iti napanagsarsarita ket sika o apo iti maindingan iti sino mang nagdingdingeg iti daytoy nga kanito. When ipaay mi idaton miken ka daytoy nga kami panagdaydayaw itinagan ni Jesus. Amen at amen. Maminsan pa'y kakabsat na imbag nga aldaw, na imbag ngagsapat tayo, ken na imbag nga rabi tayo para kadagiti sa bali. Iti kalikagom ti biyag. Daytoy iti impaulok iti daytoy nga bigat itin tayo pagtutungtungan wenno pagbensa-bensaran. Iti kalikagom ti biyag. Amuyo kakabsat ken saan nga mailimeng kada tayo na adu kadagiti kapanunutan ng nangrona kada tayo wenno iti kaaduan man. Iti kalikagom ti biyag ket no kasano iti magunod. Dayto iti kalikagom. No kasano iti magunudan. Dayta ti kalikagom iti biyag at kapanunutan iti kaaduan. Magunudan iti daytoy alubong. Daytoy iti kaaduan na kadagiti kapanunutan tayo. Isu nga adu kadat tayo iti agururnong kadagiti kamkamalig da. Tati ammo tayo kadagitoy nga maururnong tayo. Ket mangipaay wenno patalin ni aydan na iti biyag akal kalikaguman tayo. Adu iti kastoy nga kapanunutan nga babaan dagiti na urnong da kadagiti kamkamalig da isu iti mangpatalged wenno mangpatalinaed iti biyag nga isut kalkalikaguman. Tadamo kakabsat may nga tao nga pudpudno launay ang nagunudan nan ti kalkalikaguman na. Kalkalikaguman iti intero nga biyag ng nangruna iti daytoy alubong. Daytoy a tao katawan sa bali no di daytoy nga tao katawan sa bali no daydi Dios alwad na nga ni Michael Jackson nga daytoy ket na malabit ket na saok wenno ne bagakmeten kada kayo. Gapu iti kaado iti kwartana ni Michael Jackson kakabsat. Ket mabalin na nga aramiden dagiti banbanag nga kayat na nga aramiden. Iti daytoy nga biyag. Isu nga iti maysa akalikagom na iti biyag na. Ket agbiag aging gana iti sangagasut ket 50 atawan. Sangagasot ken 50 atawan. Daytoy iti kalikagom na.
Mata mangtandan isuna kadagiti ag kalalaeng nga doktor wenno mangagas nga mang tartaripato iti inaldaw iti biyag na. Upat nga kalalaeng nga doktor iti daytoy nga lubong iso ti abangan na iti inaldaw tapnon mang taripato iti kasasaad na iti daytoy nga biyag. Amin nga mabalin na nga ramiden. Bayadan na dagitoy nalalay nga doktor ti inaldaw upat deta iti mang tartaripato ken kuana gapo iti tarigagay na wenno iti kalikagom na nga agbiag iso na iti sangagasot ket 50 at awen iti daytoy nga biag. Ngem amuyo kakabsat daytoy nga kalikagom dat sanggasat ta ni Michael Jackson pimusay iti tawen nga 50 laeng. 50 laeng idinatay ni Michael Jackson. Iti agkalikagom iti daytoy kakabsat abiyag ket saan adakes no anyaman dagiti panggap no anyaman dagiti kalkalikagom tayo iti daytoy nga biyag ket saan adakes ta uray siya ket agkalkalikagom nakmet. Ngem kayat ko amatmatan tayo wenno ipangpangruna tayo no anya ti impakpakaammo kada tayo kabayatan iti kaadda tayo iti daytoy abiyag iti daytoy alubong. Dagitoy iti kayat ko nga matmatan tayo dagiti sursuro ni Apo tayo nga Jesucristo. Takaaduan na apan panunuten tayo kakabsat ket dagiti banbanag nga kapanunutan iti daytoy nga lubong. Tano iti pagbasaran tayo ket dagiti kapanunutan ken pagayatan iti daytoy alubong wenno kapanunutan iti tao. Kayat ko atalyawen iti nagpatang ni Pedro o idi nagpatang ni Pedro ken Apo tayo nga Jesucristo. Taim pakaammo ngamen ni Apo Jesus iti mapasamak ang masapol nga iti anak ti tao katagsagabaken matay. Daytoy ti isursuro ipagpakaammo ni Apo Jesus. Ngayon niya ti kinumna ni Pedro ken kuana. Saan na mapasamak daytay magpakam? Saan na mapasamak daytay ibagbagam? Masapul nga mataya kumununa sakbay ka nga matay. Dayta ka ti banbanag nga iso ti kayat ni Pedro. Ngem panunutem ken maminsan pay atalyawem kabsa. Iti insungbat ken kuana ni Apo. Daytoy iti sungbat na. Adaywanak Satanas. Saan apagayatan iti Dios iti panpanunutam no di ket iti pagayatan ti tao. Kayat ko nga ulitin dayjay nga porsyon nga imbaga ni Apo tayo nga Jesucristo ken Pedro. Adaywanak Satanas. Tay ti panpanunutam ket saan nga agtaod iti pagayatan iti Dios no di ket agtaod ti pagayatan ti tao. Saan kadi kakabsat? Amaditay kayat amaawagan iti Satanas. Ta siya sinuman iti maya kada tayo ang maawagan o siya sinuman o siya sino kada tayo iti mangayat nga maawagan ti Satanas. Awan ti mangayat. Ta iti kayat na nga sa word
iti sas ket iti kontra. Wenno ti o kontra iti kinapudno. Tamo tayo launay ni Apo Dios iti pudpudno ken iti kinapudno. Isu nga iti agsalungasing iti kinapudno Satanas. Dagiti mangipawpawil iti pagayatan iti kinapudno ti Dios Satanas. Dagiti saan ngagtulnog iti pagayatan iti Dios Satanas. Dagiti agar aramid iti may kaniwas iti pagayatan iti Dios. Dagita iti makunkuna nga Satanas. Ken siya sinuman dagiti saan nga agayat kadagiti imbaon ti Dios isuda ket Satanas. Adatalo nga banag nga kayat ko nga ibingay kada kayo itangag sa pakakabsat. Umuna, panakaamo. Panakaamo ken Apo tayo nga Jesus. Adu dagiti agkunkuna ngam amuda launay ni Apo tayo nga Jesus. When kakabsat, sino ti saan ang makamamu ken kuana? Tauray dagiti sa bali iti pampamatida ang amuda ni Apo tayo nga Jesus. Kas kumaan dagiti Muslim, Buddhism, Taoism, ken dagiti dadumapay asaan ang makunkuna nga Kristiyano. Ang amuda ni Apo tayo nga Jesus. Isu nga awan ti saan ang makamamuken kuana. Ngem iti saludsod. Kasano iti kauneg iti panakamamom ken kuana. Si kakabsat ti kunkuna. Wenno si tayo. Kasaasano iti kauneg na iti panakamamom ken Apo tayo nga Jesucristo. Dayta iti saludsod nga sikalaeng kabsat iti makasungbat no kasanom ngam ammo daytoy nga Jesus nga isu Apo ken manubot tayo. May kadua nga malaksid iti panakaammo ken Apo tayo nga Jesucristo ket daytoy iti panangipaay. Panakam-ammo, may kadwa, panangipaay. Ta iti sumarunong nga aksaw iti panakam-ammo ken Apo tayo nga Jesus ket isot panangipaay. Panangipaay iti anya. Dagiti rumbeng. Adu kada tayo iti matiktikaw kakabsat no anya dagiti rumrumbeng. Politik na yay. Adu kada tayo iti matiktikaw no anya iti pudpudno arumbeng. Adu nga men iti naduma-duma agalgalad. Pamati wenno sursuro. Ngem no sika ket ibagbagam ang nabayagkan wenno napeklan ka a Kristiyanong Metodista. Masapul nga amom iti pagrebengam ken iti rumbeng nga aramid. Ngem jak mababalaw kakabsat dagiti daduma abasit laeng iti panakaamuna kadagiti rumbeng para ken Apo tadaytoy iti ikinadakkelda. Ngem kada tayo ngagkunkuna nga ammo tayo apudpudno ni Apo tayo nga Jesucristo. Makita kuma wenno maimatangan kuma. Kada tayo no kasano tayo nga ipaay ken kuana dagiti rumrumbeng.
iti pagayatan, iti iglesia, iti panangdungdungo kadagiti adalan na nga imbaon na panagraem kadagiti pada tayo nabak ng manday tawen no nakurapay. Panagtulnog kadagiti torturay ken iti panangbadang iti kasapulan iti misyon iti iglesia ni Apo tayo. Dagitoy laeng iti daduma kakabsat nga pakaimatangan no kasanom nga ipaay ken kuana dagiti rumbeng tapudpudno launay ngam amum isuna. Iti panangipaay iti biyag ken Jesus ket daytoy ket maysa a gundaway. Gundaway daytoy kakabsat tapnon maipulang tayo uray saan nga umdas dagiti parabor nga isut imunan ngan linakam tayo. Parabor iti biyag sa lunat kenan anay a bendisyon ti panagdaldalyasan. May katallo. Panakagunod. Iti linteg, iti manalon, kakabsat. Awan apitem no awan imulam. At ado iti apit no adumet iti naimula. Iti panakaamu ken Apo tayo Jesus dayta tigapuna ken basaran iti panangipaay dagiti rumbeng tapnon intay magunudan dayta nga kalkalikagum tayo iti biyag. Tandaan dayta nga paset itimbagak kakabsat. Tandaan nyo dayta laglag ipenyo. Ta iti panakaamu ken Hesu Kristo isut gapuna ken basaran tayo iti panangipaay dagiti rumbeng tapno intay magunudan dagiti kalkalikagum iti biyag. Iti biyag nga inkari iti Dios babaen kana po tayo ng Jesus. At tartaribayan iti nasantuan nga Espiritu. Saan laeng nga biyag nga agdaan tal na no diket biyag asaan nga agkurang. Dayta kakabsat o dagitoy kakabsat iti karkari ni Apo Dios ang magunudan ti sinuman babaen iti pannakaammo tayo ken kuana. Pannakaammo ken Apo tayo nga Jesucristo nga indaton nga idaton ken ipaay dagiti rumbeng apagayatan na. Magunudan dagiti banbanag iti daytoy nga biyag babaen iti panangipaay tayo pannakaammo tayo ken Apo tayo nga Jesucristo ken iti pagayatan na. Ketawan dua-dua iti panakagunod tayo kakabsat iti kalkalikagum iti biyag nga isut ingkari na ken ka. Ingkari na met kanya ken ingkari na kada tayo. Amin. Manipod pay idi agingga ita ken iti agnanayon. Dayta nga kari isu iti namnamaen tayo ket tungpalen daytoy napudpudno a Dios nga isu pakagunudan iti biyag ken iti kalkalikagum tayo. Ni Apo Dios ti maadda kada tayo iti agnanayon. Amen at amen.
Agyaman kang pastor itinabagas kaunay nga mensahe ni Apo para kada tayo amin. Ket itanga kanito iti panawen daton ket idaton tayo nga rodag ti apagpapullo karkay sagsagot ket daton apagyaman bayat ang makantanta ti Kindo. Ket maawis tayo amin ang mga rami ti online banking babaen ti bank account ti Central United Methodist Church ang maiparang kadagiti screen tayo. Ket no awan kabaelan tayo nga agidaton babaen ti online banking ket mabalin tayo nga ornungin ti sagot tayo tapno maminpinsan to nga maidaton inton mabalin iti ago umbong iti gagangay panagtaytayaw tayo kas himno ti panagyaman ken panagdisipulo kantaen tayo ti maudi nga himno mas ti delegate ken God. Masidegak ken ka Jesus, di tabaru kumuwag sanggirat, yawat mo kadi day tatakyag, ket di tapusum aginanaak, ket di tapusum aginanaak. Umasidegak si papanglaw, awan datun kuray anyaman, nudila basul kuwan arway, tieg kuwa putapno ugasam, tieg kuwa putapno ugasam. Umasidegak Diyos ko ken ka, kinadakes ko ijakun ida, awanen inak ipangruna, nilaeng Jesus anailansa, nilaeng Jesus anailansa. Umasidegak di taarpad, aginggat gloria ti maragpatak, uray pay agibusen tuy biag, kaskas dila nga umasidegak, kaskas dila nga umasidegak. Amen.
agkararag tayo when o Apo iebkas mi ken ka ken umas asidig kami dita arpad mo nga awan iti ingkam mabalen nga ipaay no dekat itibiyag mi nga managpasol nga dumaldawat ken ka iti parabor iti kaasim ken pamakawan. Agyaman kami o Apo kadagiti sasaom nga isumanen iti nang patalged nangipaay kada kami iti pudpudno nga sursuro. Tapnon daytoy ti rugina nga isut maaramay isut gapuna tapno makaaramid kami iti rumbeng. No mampay adu kadagiti kakabsat iti agar-aramo den iti rumbeng iti pagayatam. Itultuloy nga mga rodo Apo nga ipayan kadakwada iti anay nga ragpuken ragsak. Ta itibiyag nga isut insagot mo nga paay kadagiti sabali ket biyag met tapnon makita iti kinapudno nga lawag tarupam kadakwada. Pudno launa yo Apo nga iting kami panagmaymaysa numan pay adu dagiti kapadasan wenno susuot iti panagbibiyag. Kas kinuna iti nasantuan nga surat pagyamanan mi amin nga panbanag tadaytoy iti mayan nurot a pagayatam babaan ken Hesukristo. Wenno Apo dagitoy nga sasao ket sapay kumata sa limetmetan iti tunggal maysa nga nangindeng daytoy nga sa tapnon iti kasta agtalina edto kadakwada tapnon addanto pigsadang makiranget iti biyag wenno iti satanas nga dagitoy o Dios iti manglaped kadagiti pagayatan. Pudno launay nga saan nimit kayat nga maawagan ti satanas. Ngem suruan na kami o Apo. Tapnon iti biyag nga isut insagot mo. Ket makitan to apudpudno o Apo dagiti pagayatam nga isut aramiden iti tunggal maysa. Agyaman kami o Apo kadagiti sagsagot numan pay awan iti rupan-rupa wenno personal nga kami panangi daton dagitoy nga datdaton wenno apagkapulumi itata nga panawen nge madu o Dios iti ipaay mo nga panawan tapnon iti kasta may idaton minto wenno mayawat minto no agdaka minto o Dios iti iglesyam wenno danto iti panawen nga may tinagminto iti bangko iti iglesyam. Agyaman kami kadagiti anak mo nga kanayon nga isuda ket naayat launay iti iglesia nayat dalaunay o Apo kadagiti abuyot mo nayat dalaunay o Dios kadagiti agkasapulan isu nga iti dawdawat mi kadakwada iti panagbibiyag da ket kanayon nga isuda ket salaknibam si kangarul iti maadda kadakwada ti inoran oras iti inal daw minuto tapnon iti biyag nga insagot mo kadakwada ket daytoy abiyag isunto iti pakalakaman kadagiti sabsabali iti parabor nga aggapu ken ka. Agyaman kami kadagiti anak mo o Dios nga simmangbay iti panagkasangay daken iti aldaw iti kalaysada. No mampay saan mi nga mamay sa may isuda nga mamumilaunay o Apo amom dagitoy nga anak mo isu nga iti biyag nga insagot mo kadakwada wenno iti tawan manen nga ipaay mo kadakwada ket maadda ka nga rod kadakwada ket ipaay mo kadakwada dagiti banbanag nga isut kalkalikagum da iti panagbibiyag da. Wenno Apo adu dagiti pagyamanan mi kas kumadagiti anak mo nga inlasat mo manen iti kinadakes dagiti anak mo o Apo nga pinaimbag mo kadagiti saksakiten da
dagiti sagsaguban at iti pagbagida pudno lang unay nga inikam o Dios iti karadkada aduda kakabsat mi dagitoy nga naimbag o kaya imimbag isu nga pagyamanan iti anak mo o Apo nga naadaan iti ni pagsapulan da agiyaman kami dagiti anak mo nga pudpudno insalakan mo o Dios iti bibiyag da kabayatan tinda panagtatrabaho o Dios iti siserekan kastama iti panagawid da dagiti pampamilya nga pudpudno launay o Apo nga nagayat iti Galatiam ken kastamat iti aramid iti Galatiam iti kayat na iti biyag da o Apo ket may kanpay suda ti salunat may kanda pay iti gundaway tapnon makabadang agitoy o Dios nga anak mo nga isu ti pagyamanan mila unay tapudpudno nga nararamid da dagiti rumbeng a pagayatam ket isunto o Dios iti dawdawat mi ken ka nga iti parabor ken kastamot iti panangal-alwan ken kastamot iti biag nga isu timpay mo kadakwada ket maaramat pa iti pagayatam gapu ta bendisyonam wenno alwadam isuda ammum isuda o Apo isuda amin nga kakabsat mi nga gayayat ken nagayayat katay ti Iglesia wenno Apo adupay dagiti banbana nga kayat mi nga pagyamanan ken ka isu nga iti daytoy nga kanitoy daw dawat memet nang runa dagiti anak mo o Apo nga isuda ket kasapulan da iti man nakabalin nga dakulap mo tapnon ni pataw mo iti panagbibiyag da tapnon mapatasan damanen iti pudno nga panaglaeng kadagiti saksakiten iti bagbagida kas kuman ni Eric Barandok nga isuna o Apo adda iti stage 3 rectal cancer o Apo nga man nakabalin iti naga ni Jesucristo sika iti makaamo sika iti Dios mi sika ti doktor mi wenno mangagas mi nga pudpudno ipaay mo kuma iti kasapulan wenno ipaay mo iti kadeng daytoy nga anak mo kastamot ni Engineer Filemon Domingo ken dagiti anak ni kabsat nga Marilu Domingo ammo mi launay nga babaan dagitoy nga karkararag mi o Apo nga dumanon ken ka ket ipaay mo kadakwada iti anyaman a kalikagom da wen kastama to Apo iti kalikagom daytoy nga adipen mo tayti dua nga anak mi nga nitintin ken tantan ket addada o Dios iti isolation center addada nga naysina kada kami gapo iti daytoy nga kagaw babaan iti panakabalin dayta imam o Apo sa gidem dagitoy nga anak mo agpagpakaasi kami nga dumawdawat o Dios iti parabor mo palaingem ko maisuda kem saan laeng nga isuda no di nga ni Pastor Mel ni Kokoy kastamat ni tikabsat mi nga ni Justice Reyes o Apo iti salunat ket ipaay mo nga rod kadakwada ken adupay dagiti kakabsat mi nga kasapulan o Dios iti panakabalin dayta dakulap mo tapnon paimbagem dagitoy no di man isuda o Dios di man san mi man nga mamaysa-maysa iti nagnaganda ngem babaan iti panakabalin mo ammo misuda tadagiti adayta panunot mi adda kadagiti puspuso mi dagitoy nga anak mo ket pudpudno launay nga mapawag ken ka kastamat nga daw dawat mi ti Iglesia mo Apo ammo mi launay nga iti Iglesia ket isu ti naggapuan iti pudpudno nga pamati wenno panakaamok ken ka isu nga dawaten mi iti aramid iti Iglesia nang runa o Dios nakasuno nga may waragawag iti nasantuan nga ayat mo na santuan nga sarsaritam tapnon iti kasta agtultuloy
iti ayat nga isu daytoy may parik nami. Babaan kadagiti aramid nga isu o Diyos in pabaklay mo kada kami tapod nula unay nga amumi ni apumi nga Isu Kristo isu nga ipaay kada kami iti rumbeng tapnon dagitoy nga rumbeng isuntumet apo iti may paay mi iti iglesia. Agyaman kami o Dios iti iglesia nga isu o Diyos panagmaymaysaan mi dagiti anak mo nga agar-aramid ditoy kas kuma dagiti obispo mi kas tamat o Diyos dagiti DSS mi dagiti aming nga papastor diakonisa ken dagiti managayat nga membro wenno apo italek miken kam amin kada ken ka dagitoy nga anak mo iti biag sa lunat ken kas tamat iti panangagalwad iti tunggal maysa. Kastamet wapo italek miken ka daytoy nga ilimi iti agturay iti amin o apo nga isu nga pinatugaw mo iti dayta nga pagtugawan ket sapay kuma tababaan iti panakabalin mo ken ayat mo agsubli wenno may pulang tuo apo iti napintas a kasasaad daytoy nga pagilyan mi. Sika nga rod iti namnamaan mi o apo nga maadda kada kami iti agnanayon awan tinggana. Dagitoy iti dawat mi ken Kristo Jesus nga isut manubot ken mangisalakan mi. Amen at amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipangruna, ti langit ken idaga. Amen. Ita kakabsat ko ken ayayatek ida. Intayo nga rod awaten itinaanay nga panang bendisyon o bendisyon ni Apo Dios nga Ama tayo nga das sa dilangit. Iti kankanayon nga panangagalwad iti nasantuan nga espiritu ken iti kaadana kada tayo ti ayat ken iti panangisalakan ti anak na ti Apo tayo nga Jesucristo ket ti sukuma iti maadda kada tayo ita ken iti agnanayon tapnon alwadan naka ikanakatikapia. Amen and amen.
Naimbag nga sapa, naimbag nga bigat tayo, ragi kakabsat. Daytoy, iti kabsat nyo Pastor Molina, na mangibagbagamanen, ti Dios ket ay ayaten na ka, kastame kanya.